Na wa o, this kind aproko, e no be small one o. I don carry another aproko come meet una today. Dem first talk am say no be everything wey dey glinter, wey dey shine shine, no be dem dey call gold o. Hello, beautiful people. Welcome back to this channel. How you all doing? No be small thing o. There is fire on the mountain. See our Nollywood actress Nkechi Blessing. Na him o, na him start again o, gbege o, he and the lover boy. So no be small small gbos gbos o, dem come dey fight for social media. No be, I no know wetin dey worry all this our celebrity. Whether na celebrity I go call them, abi na yeye Britain. Correct me if I'm wrong o, because every day na new tori, new tori, new tori na we dey hear from them. Today dem go paint beautiful picture with their partner. Tomorrow dem go come out na vavuless, vavuless everywhere. No be small thing o. For the past 24 hours now, no be small vavuless dey everywhere between Nkechi Blessing and him lover boy. Dem say dem get yawa, or dem don dey get yawa since o, but dem dey hold am for social media. Last last, last last na, the bobo come burst come out on a live video. This aproko no be say we go copy paste o. This aproko wey I wan gist una so, eh? Na live video. I think una dey see the way wey Nkechi Blessing dey talk am. Na inside him live verified Instagram account na this gbege for happen. Okay. The thing wey happen be say, na this him bobo first come out say, abeg, make nobody dey tag him name join Nkechi Blessing again. That say dem no marry. He say make what people put some respect for him name. He say he no wan dey associated to people wey be say dem never affect the what people positively. People wey be say dem dey do lazy b. He come say he dey protect him name o, because him name na him pride. My people, he talk o, no be small thing o. Na that one come provoke Nkechi Blessing o. Before I go talk Nkechi Blessing o, abeg make una listen to wetin, the way wey this boyfriend take come out for live, for inside live for Instagram o. Come para full ground. Make una no go nowhere. This story, e sweet well well. E long well well. Make una first hear wetin this boy bobo get to say. I'm not what you guys think, please. What I want you guys to be known with me is someone who has added value to the people, who will keep doing the good work for the people. I don't want to be known with any notoriety. Do you understand? I don't want to be known for any notoriety, like known with any notoriety or anything controversial. No, I have a name I'm trying to protect here, for Christ's sake. Or any little thing. Oko, oko, ibuleti roko. Please, guys, man, put a respect on my name, man. Ẹnìkan náà ló dé kọ̀ọ̀kan sórí stage nísìnyí lórí kíní ní ọkọ lesbian. What's the meaning of that? What's my business with irú àwọn kan báyìí? Has anyone on this internet can come out to me and tell me I've done anything shady with them before? Why? Because I protect my name. My name is my pride. My name is my pride. Shebi una don hear am so. He say, "Put a respect on my name." He no wan make una associate him name to person wey be say e dey do lesbian things, abi olosho things. He no wan make dem dey attach him name to am o. No be small thing o. He say, "Put some respect on my name." Na that one our aunty come burst come out o. Come burst come out come say, "Ah ah, who be this one wey, wetin this one think say e be? Person wey be say him first dey manage." He say inside 5 years wey dem friend, wey dem know each other, say na only once na he don give am 500,000. Hey, una don see packaging. This na person wey be say dem take dey post for Instagram o, to say, "This man is my this, is my that." Where we sit down dey carry the aproko come give us, we go come still talk am, we go still chook mouth put. We no really know wetin happen for inside their bedroom o, na the one dem carry come outside na we come dey talk. So as this man, woman just hear the thing, he say, ah, he say, see people, dem dey call am say him be lazy b o. Say na he come go buy, he come go bring picture of all the old toys wey she dey use o. He say, abeg, true true him be lazy b. Say which one una want make she use? Na she come sample am put for her Instagram o. She come go later post again and say, na see am, na come call am lazy b. Now fine fine girls dey come inside her inbox. Dey ask am say, "How far, how far, are you single? Are you ready to mingle?" Hey, no be small thing o. So guys, na so he come even dey call out, he come reply this he man friend, he come dey insult am, come tell am say, you tell am, you dey tell people say you build house for am. Say the bungalow wey she build, say na money wey dey make for inside social media, wey dey take dey do influencer for people. Na that money na she take build house. No be small thing o. E curse this man. So Gist Lover come chook mouth put for this matter. No be small thing o. So tey as I dey talk now, this Nkechi and Gist Lover na real gbege na dem dey for inside the social media. Hey, as we dey talk so, Nkechi don block Gist Lover after e don curse am this morning, say e no go ever better for whoever be Gist Lover. Because nothing wey Gist Lover no talk o. Gist Lover say he na him own occupation na to drag out celebrity wey be say dem dey break people marriage, dem dey sleep with people husband, na to dey drag them out o. No be small digging so, he come go dey dig and dig and dig and say this our Blessing, e dey follow follow married men, follow follow politician. That one another one. Now, right now, right now, so this Blessing and Gist Lover na no be small gbege no be the day now. Wetin me I come see for this whole matter, I come say which kind people be all this one? Today they go come outside, they go say, this is the love of my life. This is this, this, that. Una go come forget the beautiful moment wey una don do before. Una go come forget all those time wey una don confess love for una sef, say, ah, you are the oxygen I breathe. Without you, my life don kpeme. Without you, I no go fit drink water. Without you, I no go fit sleep. Una go come forget all those sweet, sweet, sweet moments. Una come carry am, come dey gbos gbas for inside social media. Una no go even hide, make una even fight the fight. Hey, na wow. All this our celebrity love, they just dey sour, sour, sour. Ah, ah. You go just carry person come out, flaunt am around for social media, show happy moment. Before you know, the love go sour. Gbege go start again. Eh? Make una keep una relationship off social media. Una no dey hear. Okay, make una leave una relationship inside social media. Make una dey enjoy. Una go still scatter. Ha! Na Toto Digi and Kpokpogri matter na we still dey so. Never comot for ground finish. And many more, many others. Ah, ah. This one go say they use am. This one go say they use am. At the end, we no know who use who. See wetin Nkechi Blessing dey talk now, say na he dey say he no fit feed man again. Na him make he say he no do again. Na he dump you by himself. He say he no fit feed you again. That means na he dey spend money on you. He say na him make he dump you, and you come come social media and come dey talk say make you no one dey identify with person wey be say no dey affect the world positively. I no come know the one affect wey dey talk. He no dey drop for you again. Na be the offense, abi na be the anger. All this our celebrity, make una dey use sense o. Forget fine boy o. Fine boy no dey put soup for table. Make una dey use sense. Una no dey give them una money again. If they dey come to una because of una money, make una no dey give them una money. And make una dey comot them for social media because they dey use una take dey blow. The guy say na he dump Nkechi. Nkechi say na he dump the guy. Nkechi say he no fit dey spend money for am again, na him make he drive am. But the guy talk say he no wan dey identify himself with person wey be say dey do lazy b or wey be say e dey follow men up and down, including bike men. Say he no want to dey identify with such people again, na him make him dump Nkechi. Last last, and we no come know who dump each other. E get many many things to talk, my people. I go leave una for here, make una watch the remaining one, make una draw conclusion for the matter. If it's your first time on top of this channel, don't forget to subscribe, because for this channel we dey bring ogbonge ogbonge tori, we dey bring aproko things, we dey shook mouth for celebrity matter, and you know, sometimes we still dey talk matter wey be say e go still affect your life positively o. Story, story, story. No forget to like, share, leave your comment below. I go see una for my next video. Bye, guys. Beg, he beg me so that shame no go catch am, so that when he come back Lagos, we go pretend like say all is well, because all is not well, because I cannot be smiling in penury. A hardworking woman deserves a man who can support her. If you cannot support your woman, what are you there for? O ò níṣẹ́ lọ́wọ́, ló fẹ́ fẹ́ Nkechi Blessing, ó ṣí èrè ni, àbáyé ń bá ẹja ni, ó jáwé èrè ṣá. Ṣé mi jọ àwọn sugar mummy London tó wókó, àbò lórí burúkú làwọn tó ní LDF, kò dẹ̀ ní dá fún ẹ níbi tó wà. So let me continue what I was saying. So, a lady sent a message to a blog and said, after Honorable don build house for Nkechi Blessing finish, Nkechi don leave am. Please, Mr. Man, I want you to post the receipts of you giving me money for my house. Let's show the world. please. Because you see that sweat, you see that bungalow, that korope that I built with my sweat, with all the money of the people who paid. Do you know how much I charge for influencing on Instagram? Do you know how much I charge for influencing? Anybody that has paid me before should talk. I no dey collect 1 million naira for influencing o. I charge 2.5 million naira for 1 month to influence. And I can hit my chest with my mother in my grave and said all the money I made from influencing was what I used to build that bungalow. You went to use fake page to DM a blogger that you built my own house for me. You get money. You don build house for mama wey born you. Na me you wan come build house for. You get money. You don build house for your mama wey born you. Mama, your mama no get car wey she dey drive. You wey be say you no get one kobo, you wan come build house for me. Are you crazy? Wọ́n ṣépè fún ẹ ni. Because I kept you quiet. I don't want to talk. I have said that, see, I don't drag people that I love. Ask. All of you are tagging Adeyemi. Me and him, we are cool. Me and Adeyemi, na him dey even dey calm me down now sef. Ọkùnrin ò kí ń fi mí lẹ̀ o, mo máa kúrò tó bá ti ń ṣe bí olórí burúkú o. Ọkùnrin ò ń fi mí lẹ̀ o, bóyá kẹ́ lọ bèrè o. I will leave you the fuck alone when I'm tired of your nonsense. Which reasonable man go come on Instagram live every day? You call yourself an honorable. Honorable of where? Ó já wèrè ni. Are you crazy? Because I kept you quiet. Which honorable? I have met people. I chill with politicians on a daily basis. None of them go come Insta. Make I show una how e take dey do in Instagram video. Jobless Fawaraja. What you only one cup? Kò ní dá fáwọn tó ní ẹ. Ó dà pé mọ̀ kó ti rajà wèrè. Olórí burúkú. Ìwọ tó níṣẹ́. You go hold phone like this. See am. One day, morning and night, you dey for live video. You dey craze. You want me? You want dey follow the talk? Èmi ló fẹ́ fẹ́ máa gbọ́rọ̀ sọ. Ó ṣí eré ní. Abolórí burúkú leléyìí ní ṣá. Ṣé o ṣí eré ní tí mò ń bú ẹ láṣìírí? Kọ́ àwọn èèyàn má rò wípé kò sí nǹkan kan lọ́wọ́ ẹ̀. Ó jáwèrè ní. Àwọn wo ló bá, àwọn wo ló ń bá ó ṣí? Ọpẹ́yẹmí Dave Fálọgàn, ṣó ṣí eré ní? Ah ah. Ẹ gbà mí kẹ̀ lọ́wọ́ olórí burúkú shirt mẹ́ta, jeans méjì. Ṣé lè ṣí eré ṣá? You go there for live video. I kept complaining. A lot of people keep saying, what kind of a guy is Nkechi Blessing dating that does nothing but being on live video? Opeyemi, I try to talk. You say I'm trying to separate you from people. You say I'm not wanting you to associate with my colleagues. The same colleagues that you have almost scattered me and all of them, saying all of them wants to sleep with you. Now let you be man wey dey this life. A lot of people beg me not to do this, but I'll drop this one and just let it end so that people will leave me alone. I say I no do again, become problem. You started causing problem here and there. The place where you run go meet, the same gist lover where you run go meet. You said the gist lover is toasting you because she's a woman. You can attest to it that she's a woman. That gist lover is toasting you. That's why gist lover is always carrying our shit. Opeyemi, what is your problem? What exactly do you want from me? I don leave you for the past how many weeks. But today, what happened today that escalated, that made you go and form this gist because you are being threatened by a young man called Omoluabi, who is doing so well for himself? You are being threatened by a young man who is doing so well for himself. Ìwọ tó níṣẹ́ lọ́wọ́, ó ṣí eré ní. Àwọn tó ní ẹ fẹ́ gbé ẹ sí, olórí burúkú ni ẹ ní Ọpẹ́yẹmí. Ó jáwèrè ṣá. Èmi, you know me, say you suppose don know me, say this day will come, but I try to avoid it. I try to avoid it because I said I would never come on live or on Instagram to drag anybody I once had issues with. I and Adeyemi Mike never even broke up. We just decided to go our separate way. We just decided to go our separate way because we had unreconcilable, you know, whatever it is called. Nobody, bóyá kó lọ bèrè o, gbogbo àwọn tí mo ti fáwọn yẹn gan, yeah, ó normal because obìnrin ni mí, mo fine, mo nídìí ńlá, yeah. Wọn ò fi mí sílẹ̀. You can't have an Nkechi and leave me alone. I will leave when I'm done, or I will leave when I am tired. You don't do that. I don't have any explanation to give you. Olúwa gbọ́ tèmi, olórí burúkú làwọn tó ní ìwọ náà ni. I do not have any explanation to give you. Believe whatever you want to believe. But the one wey me I no go like, na one person wey be say the only time wey I ever fit squeeze out 5